Пӱӱн Ағбанда Хакасиядағы иң чахсы істенчеткен чарғы приставтарын чыып алғыстааннар. Ол нандырығлығ кирекке республиканың істіндегі киректер министерствозының устағ-пастағлары паза правительство пазының орынҷызы хығыртылғаннар. Мына піди хазнадағы чарғы приставтарының кӱні пайрамналды. Чоох тутхан кізілернің кӧбізі законнарны толдырар тоғыс уғаа сидік полчатханын чарлаан. Чоннаң тоғынарға сидік, прайда, ниме, но піс тоғыс, а піс решение, чарғының решениезін толдырарға хайди дее кирексібіс. 1998 чылда чарғы приставтарының службазы тӧстелчеткенде, олар юстиция министерствозының хойнында орныхханнар. Соонаң алызығлар полып, 2005 чылдаңар істіндегі киректер министерствозынзар пиріл парғаннар. Олох туста пу служба тоғызын алыстырбаан. Оларға чарғының аймах чарадығларын толдырарға килісче. Анзы тізең удаа таластығ паза тудыс-хабыстығ киректерге ағылча. Аннаңар пу киректі ипти олох туста законнарға тудынып апарарға килісче. Мында приставтарға психолог, юрист паза полиция пілістеріне тузаланарға килісче. Пӱӱн ӱлӱкӱн полча День судебных приставтары. Мин алғыстапчам тоғынҷылары Федеральной службы судебных приставтары пу ӱлӱкӱннең, желаю часкалығ полыңар, амыр-хазых полыңар. Сағыстарың тол парзын. Пайрамнығ чыылығда ідӧк пу чылдағы 9 ай аразына ла чарғы приставтары 3 миллион азыра салковай алым чыып алғаны таныхталған. Пу тоғыста мынаң мындар турыстығ апар турарға алғыс читірілген. Оларға хабызып Россия президенті халғанҷы законда алименттер тӧлебинчеткен чоннаң пос оңдайынҷа кӱрезерге чарытча. Пу закон сағам на тоғын сыхты, че хазнада пӱӱнгі кӱнге 10 муң азыра кирек азыл парған, паза 34 миллион салковай алым чох иділген. Мындағ оңдайнаң чарғы приставтарының пайрамнығ кӱнінде дее оларның тоғыстары тохтабинча.